Ukwenzela yonke into. Ngcono xa uhambe. Andindawo mama. Usezokuhlala nje. Andindawo mama. Ukwenzela yonke into. Yho, nanku uTshezi. Oh, mntanam, ungawutya. Noyongo, you sorry makazi. Ungawutya. Unjani? Isa Tshezi. Andindawo. Oh, sapho, sapho, sapho. Mama into yam le. Okay, ndenzela uba uhlale kakuhle kaloku Tshezi lam. Hlala, Noyongo. Bekwa yintoni apho wena? hlala kakuhle ke. Ndize kumama wakho lungaphila. Kumenywe ngubani wena? Ake ndithi rhaqa mntana. Ukwenzelayo mama bendikuphathele ibhokwe. Ikhona ibhokwe. Hayi mama, bo. Ikhona ibhokwe. Yhu! Kwenzeka ntoni? Ukhuza noyongo wena zange ukhuza ukho into ngendawo. Ubuyezwe ngubani apha wena la? Shiya na ombetye ijiki Hlala yakhe kakuhle, izosixela lala, ndisixela lala, yona. Lala ke, lala Tshezi lam. Yesiseyona yona nto ndize kuyo apha yintoni? Andiphilanga sisi. Awuphilanga ntoni? Andinampilo. Awundiboni ndembethe nangoku. Kanti luyenzayo? Hlala mntana. Hlala, hlala ungagili usisi, ungamgili. Mandisele kube kanye qha mntana sekhaya, kube kanye ndikuhoye. Yini umosha ixesha lam elingaka? Awuthule. Ndize emntwini ogulayo okanye Noyongo ndize emntwini ngawuthule otywala? makazi wena ngawuthule awungendawo apha ekhaya. Asizixelwa nguwe nomama siyidle kanjani ijiki yethu le mali asiyiphiwa nguwe le mali asiyiphiwa nguwe le asiyiphiwa nguwe le mali loyo. Thula ke Tshezi lam, thula ke, thula ke, thula Okay, ke ma. lala. Yesisi, Mamela ke sisi. umoshile lo mntwana. Hayi kuthi umosha umntwana nasisi. Oh, mntana. Umoshile lo mntwana sisi. Ngunyanam ke tana lokuphela kwakhe tsholo kuqo. Yiyo ke ngoku into uzommosha benje umntwana. Uthi usele lo Ukwenzela mntwana. yonke into. Uyandinyanga liyezeli. Andindawo Uyabona mama. mntwana sela le. Ugula yintoni? Into yokuthi iqwenge intlungu. Uthe ugqirha ugula yintoni? Uthe ndiqalwa yipleji. Ke ngoku umntwana obu Ndinantsika wena ngothule mani. Ndirhabule kwaba kanye. Mani phakamisa noyongo ufuna undiphakamisa wena. Sukuma mntana. Ufuna uhamba. Ah! Unzima sisi. Undiphakamise, makazi. Khawuphakame, khawuphakame. Ukwenzela yonke into. Andindawo mama ndiyahamba ngum. Ndihambileyo. Hamba sana lwam. Uyibeke ke obhotini. Singxolela Oh, mntanam, angawi. mama ndiyinkana into Ewe, yam. hamba nayo ke Ngicela Tshezi lam. uxelele eli gqirha likamali Ewe, dadweni afunani nje sidle njani Nxiba ke, imali yethu. nxiba, nxiba sana Hayi lwam. mani mama Ewe, ewe, yakho wena mani. Hamba ke Tshezi. Ukwenzela yonke into. Nxiba ke Tshezi. Hamba ke mntanam, ndizokulandela nezihlangu zakho. Mama. Hamba. Nxiba ke hamba ke Tshezi lam. Ah! Andakhathala, sisi. Andindawo. Andakhathala. Ah, andiphilanga. Hayi sisi, bendisithi ndizawuhlala. Kanti kutheni nangoku? Asoze ndihlalele le ngqalo kaloku. Eyiphi nangoku sisi kwenzekeni? Le niyenzayo apha uyile ekliniki Ndiyile. uyinikiwe i-treatment. Ewe sisi khona. Ke ngoku i-treatment notywala ziyahamba kunye. Oh sisi ndiqhele. Andizudlala ngexesha lam mna. Ikomitya Ndiyahamba sisi. Awuguli. Sisi ndiyagula mntakwethu. Ndawubuya mhla kuthi uyangcwatywa sisi. Uzondibona Akahluphi kakuhle. bantu nje umntanam. Uyazonwabela nabanye abantwana. Ukonwaba ntoni? Abulale. Ummoshelani umntwana sisi? Ukwenzani? Khange akuphakamise isandla, khange akuthuke, uyazonwabela nabanye abantwana. Umntwana tana. Yho. Kho kwanto imbi ayenzileyo uTshezi lam. Hayi bendisithi ndize emzini emntwini ogulayo. Andiphilanga sisi, eyi ndizokubonisa amaphilisi am endiwanikiweyo. Luwatya notywala? Bendirhabule kuba uke wathi lo mntwana. Hayi kucacile ninxila nobabini kaloku apha. Hayi ke andizukucenga kanti. Ndizawulala nje kwanam namhlanje ngomso Hey. ndiyahamba andizukuhlala loo ngqalo Ungazi yakho. nasesingcwabeni ke. Andizude ndingezi. Ungezi nakweso singcwabo. Hayini andizukucenga kaloku utheni wacaba manje. Andizude ndingezi esingcwabeni. Hayi ya. Andiyeke ke mna.